Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Siya ni Mr. Lonely. Ti pagayam yo apatinayon amalmalday. Ngem amok, saan lang asyak ti kastoy. Tunggal maysa, dumteng kenkwana ti panagliday. Nagduduma apas pasamak, nagduduma apakay gapwan. Ngem mamatiak, nga itilit ang niliday, at damat masirmata aragsak. Nang runa no at dagundaway amang yebkas itiliday, amang salsalukob kanka. Awisen kayo marod ang makipaset iti daytoy a programa. Tapnoing kay yebkas ti anak akanyo, ket agbalinda nga ulidan, kadag iti dumdumngeg iti tangatang. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagayam nagpailinged itinagan a Linda, adinan inlanad, ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Ilinged daklat takuman itinagan a Linda. Nalabit nga dan na drama yo akas itipadas ko. Ngem sapay la kuma, tamapili matlat ta may drama daytoy pakasaritaak. May sak a polio victim. Ket nalabit at ikasasaad ko ti makagapo. No apay nga ado dagiti banag akaamak ko. Bueno papagayam, intay dinggen ti pan nakay drama ti pakasaritaan ni Linda. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Linda, anak. Addan ni Orly, or orayon na ka. Kasta ka din, nanang. Apag iso ta nakasukatak matan. Talaga nga amon ni Orly, no anya nga oras nga umay nakasukunan dito'y balay. Saan lang ati oras ti panang sukon na kanyak dito'y balay ti kabisado na, nanang. Uray ti panang sukon na kanyak iti pwestok iti malam. Amunan. Nataar ni Orly, saan ka de anak ko? Ha? Sang kaibaga na kanyak, anak kapimpintas ka kano? Anya? Wan, Linda. Makadamdamag ak nga rod, no agkursunada kan ka. Ay, da kayo mat, nanang. Kasano ko mga agkursonada ni Orly iti may saan a makapag na iti nasayaat. Ane, anya ko mga itidakas na, no saan ka makapag na iti nasayaat? Saan atubang ti panagbalin mo apulyo victim? Tapno saan kang agragsak, anak ko? Basta, nanang. Sa anak amamati nga dagayat kanyak. Gaputa ababa ti may saasaka. Oh, aday ta Linda. Nakadanon tan dito yung computer shop mo dito sa sentro. Mabit lang ha. Alalayan ka dong saan. Ay, saanan, Orly? Kabaalak. Ha? Di ka maladaw inton malam, Amomot no niya nga oras ti panagsara ti computer shop ko. Apag iso, katapusan inton malam ita. kunton nga itad ti bayad ko iti panangisir service mo kanya. Si kakit di mat Linda. Awan anyaman na kanyak. Nga oray no saan ka pa ilang agbayad. Ay, saan Ti saritaan ta, kinsenas katapusan nga itad ko ti bayad iti panangisir service mo kanya. Iso ang masapol nga agbayad ak inton malam. Ala, sikat imakam mo, Linda. O sige, mapanakon. Sige, aganad ka, Orly. Linda, nalpas ko nga yung pag nati-renewal permit ti computer shop mo. Adday ta ka man Nelly. Anya amo nga ibagbagam. Agpartner tayo iti dayto ang negosyo. Duwata nga agtagi ko iti daytoy. Uwan angam dakdakkel ti kwartam, idi imbangon ta daytoy, Linda. Dakdakkel ti karbangam ngam iti siya. Ay, jak iti kasta, Nelly. Agayam ta. Kat kasi tinakonakon. Duwata ang nangirugi iti dayto ang negosyo. Iso ako kwa ta daytoy. Iso ajak kahit nga ibagbagam asyaklaan ti akin kukway ti dayto ang negosyo, ha? Alaman laangan. Ni, mabit lang.
Anda si mara ka customer. Wow, gwapo ha. Alarod, asikas mo mon. Si kanti makaamon sa dino abanda ti pagkomputeran na. Linda, anak, ada ka di parikot. Apay asaan ka matagtagari? Awan anyaman na daytoy, nanang. Di daklatan ikaskaso. Kasano ad ika-ikaskaso ako namngay. Kat kastamat anak ulimak ka. Anyat mapaspasamak kan ka aya. Adala pampanunutak may papan itinegosyo mi kan ni Nelly, nanang. Apay anak ko? Ada parikot iti computer shop yu iti sentro. Umadado nga minan ti suki mi nga computer ijay. Masansan ang mapuno ti pwesto mi. Kasta ka di. Anya nga ro ti pampanunutam ako nam. Kayat ko akasarita ti akin kukay ti ababangan mi iji sentro, nanang. Nagsara nga min di kaabay mi a negosyo. I-extend ko kuma ti computer shop. O di ka saritam, anak ko. Saan ka nga agtaktakpay? Saan ka mat siguro amarigatan? Tamamati ak nga iprioridad na kati akin kukwa iti abangam. Matamagaya man ti pan nakaaramid ti extension ti computer shop yo, Nelly. Operational kayo lahat ha? Wandoni, nakapagsarita nga minan dalinda kentakin ko ko iti pasdak. Amom, bilibak ka na kayo ti gayam mo. Napigsa da iti business yo. Ay na, kinapudno na. Nilindamot lang katakin ko ko iti daytoy. Bale, amok nilinda agayam ko. Ang sana kasta ti pangkit kita na ka. Tapara ken kwa na. Ag-partner kayo iti dayto ang negosyo. Ay na, manumot langan nga iti kwarta kiti dayto ang negosyo. Talaga nili... Linda, apagiso, anda ka gayaman. Naimbag nga oras mo, Linda. Kastamat, sir. Naimbag nga oras yo. Ay, una yun dayta, Linda. Di na kumamot na awagan iti sir. Nabayagan na sukidak dito yung computer shop yo. Ha? Wan mat nga min, Linda. Mabit lang atan eh. Ada simra ka customer. Mabit lang. Sir Donnie, ag-computer kayo kadi? Tinapod no na, Linda. Nalpasa ko niti inaramit ko dito yung computer shop yo. Nakabayad ak matan. Nakisarsarita aklaan ka ni Nelly. Tapno, mauray ka. Ha? Pasensya ka niti na ibagak, Linda. Sapay la ko ma, tadi nakagora. Sir Donnie? Adday ta ka manen. Di na ko manawagan iti sir. Doni ko malatan. Pangaasim, Linda. Naimbag man ta nakapasyar kayo, uncle. Kumusta kayo? Mailiwak met kada kayo kinimanang kanakan. Ambok amarigatan kayo amang sarungkar kanyak iji lugar tayaw. Nang runa ket makumikom kay tinigusyaw. Medyo, uncle. Diyak ngamin kaya't amabaybay ang tinegosyo mi iti gayam ko. Amoyo mataday jay lang ti pangalalaan mi iti pagbibiyag mi ken ni nanang. Naduras ka nun dyan nigusyom kung natiinam kaanakan. Talaga ka nung amin na nagagat ka. Ni uncle talaga, tila ibagbagana. Agpaiso amin nga imbaga ni nanang mo. Nagagat ka ngamin na talaga kaanakan. Kaano met ngay makikallaysa ka kaanakan. Ha? Uncle? Nasurukan na 30 ti taon mo. Tinasaya at uncle, malak iti merienda tayo. Mabitlaan. Sapay la ko matapat ngam ti awis ko, Linda. Kunamot nyaman di kaya nayat mo. So nga, awan mo siguro tagungat, naawisan ka. Donnie, awan nga min ti agbantay dito yung computer siya. Ay na, friend. Ada kang agbantay ditoy. Di kag danag. Ha? Aday tagayam ni Nelly. Adamot gayam. Awan mo siguro ti rason tapno dinakpat ganita awis ko. Mabalin ka di, Linda. Linda, friend. Alan, sana balit adahak mat ngagbantay dito yung computer shop. Isungawan ti pagdanagam. Donnie, apay adito ipay tinangawisam kanya. Nangina dito
para lang ka dagiti espesyal a tao dahito a restaurant. Espesyal ka kanya, Linda. Iso nga data dito eh. Ha? Nabayagan na suki da kiti computer shop yo. Saan na may libakken ka dahita? Donnie, Malagip ko pa iti na minsan. Napanak ng computer iti shop yo. Nga imot ko pa iti laptop ko. Nalaos ti ilik iti ni Nelly. ha? Oh, makita? Baka isom ka mat lang iti impalagip ko. Mas daawak matkan ka, Donnie. Adamat laptop mo. Ngam no apay amasapol pay amapan ka iti computer shop. Adamat dagiti wireless nga internet ita. Imposible nga awan ti kasdi nga aramatam. Sikating ka po na, Linda. Ha? Dahil tatagpay so. Sikating ka po na no apay amasansan nga atake ti computer shop yo. Donnie, Ay ayatin ka ngamin. Kat makumkumpleto taal daw ko no makit-kita ka. anya? Dahil tatagpay so. Kat among ka ting aglaplapusanan ti kinaragsak ko ita. Gaputa ka kuyog ka dito restaurant. Sabay lang ko ma. Tadinakura ni di impudnok ka, Linda. Kat tapno formal ti panagaram ko ka. Di nak kumalapta namang sarong kargan ka, ija balayo. Linda, pangaasim. Palubusan na ko nga agawid. Rumbang ko mga itay pa anak kaawidak. Nga pinilit na kumatlata sumurot diti balayo. Pangaasim, Nelly. Di ka pa'y pumanaw. Ada pala dito ni Donnie. Isungarod a pumanaw akon. Tapno makapagsarita kayo. Kasanungay ang makapagsarita kayo no... Pangaasim, di ka pa'y pumanaw. Anya? Dito'y ka pa'y laang. Di ka pa'y pumanaw. Na mga nusan kanton nagpa-service kanya, Linda. Ha? Apay mat, Orly. Una, takanayon mo't ngaminin nga day di balayo ti dikot siya amang sarsarong kargan ka. Ha? Aklonat nga daimon ko, Linda. Ha? Apay ko mga agimon ka mat, Orly. Gaputa gayatak matkan ka. Ay na, Orly. Mabalin ka di. Di pa nagmanehom iti tricycle ti into naram. Saan atila ibagbagam? Amang ano madisgrasya ta? Amom, Linda anak, kayat ko ni Donnie nga agbalin a manugang. Nanang, Wan, anak ko, nasingpat ni Donnie. Kat mariknak anapudnukan ka. lading itek, nanang. Ngam saan kayo kumaamang namnama? Anya ti kayat mo asawan? Saan amatong palti anyaman anamnamaan nyo? Tadyak lamamati anapudno kanyak ni Donnie. Anya? Ngam, anak, napasnak ni Donnie iti panagayat na kan ka. Dandani rin na biing nga umay nakasarungkaran. Panagkunayo ka di, nanang? Seryosuan ni Donnie tikas kanyak? Anya ti kayat mo asawan? Napulyo ak, nanang. Iso asaan alimpyo ti panagnak. Ababa ti may sa asakak. Imposible adinak to ibain ni Donnie. Linda, Iso alading itek, nanang. Jack mamati anapudno kanyak ni Donnie. Kung naklakit din na di mo patgan di awis ko, nga umaytay ti dahi ti alugar. Nagpintas dito saan ka di? Malaksi da presko ti angin. Nagpintas sa buyahan ti mang liwang-liwang at tao. Simuro takken ka ditoy, Donnie. Tatalaga akayat kamat ang makasarita itinalapat. Linda, Kayat ko akidawan kan ka. Asapay la kuma, taday tuyan ti maudi a panagkita kan panagsarita ta. anya? Apay, iti anya aga po. Kunak man numang rugin ang mabukal ti nasaysaya at paalin na nganta. Kunak no dandanin aklo nung ti panagayat ko kun ka. Lading itak. Sa anak amamati anapudno ka kanyak. Anya? Kasano anak ko na masaanak anapod no kun ka, Linda. Gaputad da pa kapilawak.
Kitaan na ka na imbag. May saak a polio victim. Saan alimpyo ti panagnak. Idinto ta si ka. Malaksid anataer kan professional ka. Ada ka ba alam iti biyag? Kasano ko maamamati aka na pudno ka kanyak? Gapulaan iti pakapilawam. Gapulaan tagdumat estado da iti biyag. Pagarupul mo na sana napudno ti intensyon ko ken ka. Nagrabaw da iti arason mo, Linda. Kabailak nga aklunan ti kinapudno. Pangaasim ko mata din akong anlilawan pa'y. Imposible adinak to ibain. Imposible nga ay ayatanak. Iso maudin da ito panagsarita ta. Talaga kaya managrabaw ti panakaamamong kanyak, Linda. Naglaka kinanganak. Naglaka a hinusgam ti panagayat ko ken ka. Donya. Makita ka dagiti matam. Maisupad iti ibagbagam iti marikriknam. Ngamraamag ti desisyon mo. Iso na lang. Tasakbay nga itulot ka. Kaya't kung may balikas, iti maudi akong daway. Si kalang ti babae nga inayat ko. Iti laksid ti ibagbagam apakapilawam. Si kalang. Nariknak ti kinapudno day di insawang ni Donnie. Nang runa una yan, ti kinunana asaklaeng ti inayat na, Mr. Lonely. Kaya't kung ay babawi amin dagiti imbaga, ngam nagbain akon. Iswadya kon nagtimtimak, agingga, ana itulod na. Day di matan tinaudi a panagkita ken panagsarita mi kini Donnie. Agingga na damag kulaangan apimusay ni Donnie, gapo iti aksidente. Agtawo na kitaan iti 50, ket jakmet nakiasawan. Dayto iti pakasarita, tuy pagayam mo, Linda. Umuna iti amin, agyaman kami ken ka pagayam a Linda, gapo iti panangibinglay mo, iti pakasaritaang. Itinagan ni Ayat, agpapada ti amin pagayam ko. Uray niya pa iti estadom iti biyag, wenno uray anya pa iti langam. Saan nga agbalin atubang dayta, tapno di kan agragsak. Ngamin, dat lag ni Ayat. Ket iti kanito anariknam dayta, narigat munto alapdan. Bueno papagayam, inkay nangagan ti panakay drama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan a Linda, adinan inlanad ti address na. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Ferdinand Feria, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.